الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، منهج دعوة سلفية. Ado digan xannen ga jofen noxu su ya, o tini xa danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken ga na dangi axini marumu, o yille katta xa kina ɲa o taxi fillande. Katti Aljagana. Lenki o le 21 mois de octobre 2021. Yo daro gari golle digamu ku beni ko, o yille ni a nan li xadi nan continue do alger digamu ku beni ko, ni tuyindi nanti sere su gana haqilante ɲa na du korose nanti kefit xarangana. Sere fe a ga fotu da'wa ke danŋa, a xirindi moxon danŋa, a jukku fe, a digam moxo fe. Ba ku digamu beni a gi kono. Sere be gana ɲanga terinkanen kata Aljagana xumbene mame xumbene falla. An xa do sere gana wure me an xa fa yillen ku digamu a kono. Na toxo ku digamu kuntu ummanden kane. Kun digamu kundu, o fayi terinkandina xa. Kembire kebe go maxa wona jogu digamu ku kamma. Misali kille kamma sasa ku nan nan ke wojo be ku nan ga da wutu. Ngana lahi ngana ndigan kambu cinoro ke fatawa no golle da. Anna fitnan kitta. Anna fitnan kitta ga de bendi. Anna fitnan kitta ga de manen no golle. Duna sunan kan ne ke mugu saga gundu ngana lahi. Tayib. A ti sere ke be ga sefa kamma xo da rogor ko o tax fana noxoye ke lenki ke no tax filande ɲa. Katti Aljagana ku digan kurumbo beni a geri ko nan kore kattoya o ga sefini kamma. A ti sere ke be ga noxodon xulla ga danga privé. Nanti gana kaman digamu ŋutu geni ro a digamu ku batten kundu duna sunu mukwa. Adori ara duna suru nda wa ke maxa nanta sunu mukwa. Parce que an du jakkinti ke, a digame ndaganiya, a digame latoniya, an du jakkinti quoi. Tayib. Ku kundu jahil gan ko ɲa gollonu ko. Jahil gan ko ɲa ni, yastadilluna bil aktharina ala al haqq. Ku beni fo gebe, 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 gebe ngi maxa. Ini kuɲa xili nanti tongo ɲani maxa. Aljagana ken jama ke be ga maxa de. Aw simman nanti jama ke be ga maxa tongo ni ken ɲa quoi. La, kalla. Ken xata ɲa Aljagana. Gella gana ɲan simme ngeni ke a kama wona tandan ke, ken erreur xoriya. Allah subhanahu wa ta'ala ko Surat al-An'am noxonga. A ti, "Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah." An gana soro ku fo gebe laga ngeni batu ku beni ga ɲiɲe ke yaxen kamma. Inan sankundini a de Allah killenŋe de. Al-aya. Anda Allah digame mugu. Allah ko xadi Surat al-A'raf noxonga. "Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun." Soron fo geben toto. Ku beni ga dan batte ke Aljagana. Fo gebe u dan batte ke intantuwa de nanti kebe ga maxanti xirindini katta lan xirindini katta ɲimme ya de. I gana tu kota wo kota i daga na bakkanŋe. Xa daga continue anga waxant anga xawyanta digamu ku beni kono. Continue di ta. Continue diya. Xoron terin kande kate xadi. Jere yandi sakka ga de ben joro. Nga jalle ma ko kanay de. An ken da me da me. Nga jalle ma ko kanay mani fo ni ngati kan kanay. Nda sere ya toɲana. Nda sere ro kono nda bakka sere. Illandi ma xoro. Nda balla tonwa. Ken fit tonwa. Sere ga su ga de ke mo ke siran dambe ga bange be Allah wande ma. Shaytani ana de ma Allah ken. Ke bundara kam. Tayib. A ti surti deben soro. An mugu, a fay koyini soro ko nanti ilmul ghaibun xa baxa. An tunu menu nanti ke sere kundu, aw fitnan kitana. Surti deben soro ngana fitnan kitiya. Ke antelle, an ɲantelle fitnan jofande. An ɲantelle fitnan jofande. Ke diga moxo yimme bana, sere be an ga ti, an ken xirindini kata Allah ya subhanahu wa ta'ala. An xirindini kata Allah kitabe nga do faren sunna nga, an diga moxo fitki. Ke kunda o koyino nanti jahil. Nanti ke kundu, a xaranŋe me degere, tuwamboli ɲani. Yonkillinŋe battana ɲani. Gella ra gana ɲa gatu, ari yonkillinŋu ŋuta ra kamma, donc ke kundu fofu ga maxa. Xalato bakke yali, tamaman. Xa ga mulla xanan kisi duna do lahara, xalato bakke. Tuwanan sefene kundu. Xirindana sire, i be ga xirindini kat Allah ya, ganta xirindini kat yimme, an sefene kundu. Fitna nan kita xa debe. Fitna nan kita nga no kusu, nga nan digame loyre. Ardu jakke xadi nanti, parce que an sere torno. Xaroy, ken digame, digan sante fi. Aljagana an soron xaci finan digam noxo, an kawandu noxo nga. Ande jaman ɲogoni raga na kulla ga ni maxa yanqandi. Ande jamani ɲogoni raga andi kunŋutu, andi wutu kammunŋa, nda xabilani ɲogoni wutu kammunŋa, andu xabilani ɲogoni yanqandi wuredunŋa. Antan sere torno. Billah alayka, antan sere torno. Ken gare, corona yere sigindi. A tinti balle tongo. La, gare ɲan ke xa xadi. Aljagana, O ga raddun deberan kamma, fo be ga mois de février ke, ma kat mars, ma kat kun kammu dangana, o ga digamu ku beni konandanga. Digamu ku beni o ga ri ko katanga aljagana. O ga sefan kamma. Nanti an ga kebe deberini, nanti serenga, furenga, ida furenga na ida na Qur'ane xara, donc fonte yi ila ghairi dhalik, o ga tandanga an dalile na manne. An do dalilu mere, an do kendu ɲali katoya. An ga ron dawa nga kumeri. An ken digamen ga jofen noxu be, ku digamen jofeniya. Na jahil gan ko ŋeɲi digamu beni kona, an digi mu mu ɲimi mi mu ma mu masu. A su wuru kuɲa kam. Dalil bani an da meri. An ga nta du xorondi man no garan tirindi an do dalilu nge meri. O ga tandanga beytandano ku beni ga beytandi ndambatenga aljagana an dalile manne Allah kitabe nga do farin sunna. An do dalile mere aljagana an do du xorondiya. Du xorondana ɲanan walla an ke digame ko pour que an na duwa surondi. Mais xa an digame ke gare ɲani soronŋo tu ku beni ga duna i ga duna xala. I woti nan tangar kebe ko gare ɲa du xorondana ɲanan. An do soro beni ga dome yimme woti xa penanti du xorondana ɲanan dundere ɲanan. Tayi. On continue xadi, on a digamu ŋoni terenka. Ni kaso min kiteriya. I wuwa min kiteriya. Wa thalithan. Nga sikkandi be ko na nan dinga jami na tongo nan di. Digan xannu ko telle ko. Ngana di. Kuma yedan kundu, a kuma yana to, kata sawo, awa to piyo. Kenni Allah. Tayi. A ti, i digamu latona, o na ro ke noqu bana, xara digamu ku yogoni terinka. A ti digamu latoniya. A digamu ndeganiya. An ken bana digamu ndegana, donc sor kutu ko digamu nti telle. Khalas. Donc ke mana ne manne, ke kungi mana nan tan digamu telliya, ke kungi mana. Xirindana sire digam moxo fitke. Xirindana suro a digam moxo fitke. Ar ko xadi nanti ini katta inti kituloni, an kat seren kat mendo an gantan kiteroni aljagana. Xar kengor men do na seren keto an tan kitelone. Imma na ɲa an kenga, soro wa maxa ngi jamban soro ku i na kaman ketu, wala i na kaman ŋa i na xajifi, wala i na garu ŋuti ni ra kaman ŋa, wala i na kaman laga i na toro. Ke ba na sababu ɲan sikki an ga deberni. Ngan muka ɲimme an kitten turone, yan na ketu ana wu. Xaw yan tan diga moxo ɲani ke tuwana anti ke kono. Sere be gin haqilantan sefeni kundu. Xa teren kan kate xadi. Seytan fasangun taxu ɲa. Nkana ɲambuno nkonne. Moti konne tinga de. Igallanto korno ko nallanta ko. Nkana ɲambuno nkonne. Wa khamisa. Tayyib, a dalile ni manne, a xana ɲamfunga a xonnenga. Sefe diga a xana ni ku, kunya fay gili ga safandina danga. Na soro ku beni ga tongon ko danga ini gata. Xar ke wori. Allahu akbar. Xadema walla kan tuwana ga sefeni kundu. Xadema walla kan sunna gume sere be ga tankinga amelina Allah kitabenga ado farin sunnanga sallallahu alaihi wasallam ga sefeni ke moxo nanti xana ngebe ɲani. I xana ngebe ɲani. I digame latoniya. I gajangen tongonanga parce que i xana ni ngobu ɲana, xana ni kuwa fa gilli. I ga bakka soro ku miskino ku beni ga no i ga bakkiya. Or ke kona na otanda ke fit dalili amma. An gana ke digame ke fit dalili amma parce que ke kundu ke ga kebe koyno ya. An koyno nanti xirindana buru beni ga ɲiɲe ke yaxen kamma an ke fini kunya. Xirindana sankunto beni ga ɲiɲe ke yaxen kamma an ke fini kunya. Ken sababu na sigi soro buru beni andi su gambana ina kefanga ina bexi soro mulluku ini xajifi xaru ina garun jogiya. Or kungori. Ku beni ge bexoya. I gari digan burun kono danga. Ado kundo kumme tananiŋa. I su fay ku beni haqqilun surungeni yille. Iri tubi nanti gar gollu ku beni deberi. Xari jambiya. An ken dan korenga. An dan soro ku beni ga dan battinga aljagana xari jambiya. Kembiriya ga kebe koyno nanti. Xirindana fitanga an xirinen katta ɲimmeya. An xirinen katta jamanya. Maxa kawo kebe ga maxa kinto kule simana. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala rukoya nanti: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Soro ku fogo bunga. An gana durgoto moxo wo moxo suya. Muhammad, Allah nti i lanti ɲan mu'minini de. I lanti ɲan mu'minini de. Kembire, kento kule simana. O kuga kebe kono kenni Allah gati: قل الحق من ربكم. Tongon ko kebe giran kamanga. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. A gana lingi be dangana tongondi, a gana lingi sere be dangana kafiraxu, a na tu nanti a gana kafiraxu de, Allah subhanahu wa ta'ala ri jahannaba rononga na taxundi sorondanga kubeni geni toɲa ɲimunga xo xamenunga. Tubi bakke golle, تب إلى الله سبحانه وتعالى. Tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala aljagana, an na ke dundiraxu wara, na ke duxoreye wara. An na tu nanti kentan denne kane. Kentan demana. Katirin kan kata digamun kadi. Sabu karagandi be nga jangira duma noxondi. An ga ma bollandi ngana kati mallonde, an ɲaxa ke ina han xonno. Xar ke xonno sogontan digame mugu de. A ti i ga ti gajangen ti tongonanga. I dangana ta keme a ɲaxen fina nan xonno. An ni yaxen kortini a ba. A kono dan keke an no kortini a. Seren di yaxe, a yaxe, man nan jofande ken. Parce que a yinkolla ke noxonga fofonte yaxarin xibare ke a yinkolla noxonga. Pour na wandi yaxaru laga ni bonondi katti kinani kumbana a golle ni ke. Idan, ken bire, an ken tunu menu nan sere be ga sefen katanga, parce que adam ken kono kudanga. Adam ken kono kudanga, nanti on tumulla o yaxu ngaro na groupe ɲa do kundu kumetana. Billah alik. An ken simban nan to ku be ni ga sefen katanga, o ku yaxu ngaro na an ken groupe. An ken daxa, o ku yaxu ngaro ne. Subhanallah. Kundi haqilu ɲani, o ganti i jakkini Allah kamma. I di haqilu ɲani, i ga melni Allah kitabe, a do faren sunna, kam moxoni kun ga ro nan ken groupe. I kun xaraya. Ku beni go ku maxa, alhamdulillahi rabbil alamin, i xaraya na dina ke na famu, moxo ke be a gan famini, i gi sikke do tuwanu mbatte. Kam moxoni kun ga ɲaɲa nan ken groupe noxo. Ma kun ga ri ni ga balla, soro beni ga raddunde ber nan kamma. I gemu kun xaro. I gemu kun xanu. Ku beni ga raddunde ber nan kamma. I gemu kun xanu. Kam moxoni kun ga balliya. Subhanallah. Ke yugo waxati na ngana wara antina ke, an men digamu kon fina. An men ne xanne kono. Soninkan xanne ɲan man a sefen men du fina. An men digan dambu kono quoi. Subhanallah. Ar ki digame mugo. Serene xirindana ɲan ke kono kunda. An ɲaxen ballanga. Allahul musta'an. هذا الرجل يعني دجال. Wa sadi za, sabu tumundi de nga tinga jalle ma he tanga, parce que on tira timmani haji ke don da'wa ke walla, e ga kun nan ke kalantan kibare. Nanti. Abadan. Wa sabi'an. Tayyib, o fa sikki yereya, arjagana geti, i geti gajangen ti tongonaxa, kenniya i kelanti manhaju ke di da'wa kelanti walla. Manhaj batil. Da'wa batil. Manhaj ke be ga maxa bononte ɲani. Manhaju xirinde ke be ga maxa bononte ɲani. E naam, Allah nti walla, parce que an fo murinti ke ya. Garantan kille ke be ga maxa. An fo murinta ya, Allah nti walla. Kam manhaju na maxa, kono dangde manhaju ke be ga maxa. Ngan an ga manhaju ke be an ga raga na nga do jakkinte. Inanta manhaju sire ɲana. A ko ana manhaju ke ni manne kamma. Ala alkitabi wa sunna. Aw ala aladati sayyi'a. Ala alkitabi wa sunna. Ana manne kamma, Allah kitabe a do faren sunna. Walla an lada buruɲa kamma. E naam. Ona tandanga lada buruɲa, nan lada buruɲa kamma. Dalile li to dang. O ku manhaju ngeni kebe, o ga kin ko nan danga. O manhaju ni ahli sunna wal jamaa. Hada huwa manhajuna. O manhaju ni ke. A kono danga litu dalile ngo, o fay dalile ɲa kin, o fay mullo na mura maxa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala, an ga ti nan tan kin manhaju ɲana, manhaju sire ɲana kin maxa. Parce que jahil gan ko ɲi wasinti ke ya. An manhaju, an tan kin manhaju. O ku danga ma silamin ke sunu manhaju bane ke atan. I be ga killi buren kamma, o na tan killi buren ɲa kamma. Lianna jahil ni nga i ga ɲi kebe deberni. Jahil gan ko ni ke nga. Bana be suɲi xirindini, an na mugu i ga tini i kunga yani kille n fosiren kamma. Fa akdhabahum Allahu bi qawlihi, Allah ri garanti. Ta digame nga Allah ti, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." A koni danga Muhammad, i ga ɲi kebe ko nanti kuɲan tongon kamma, na ti danga i na liti dalileni. I na liti dalileni nga. Limadha? Parce que a ti kuɲan killin fosiren kamma. Aljagana dema kono danga, ku da'wa nda manne suro, kuru manne deberi, kuru manne ko. A kono dang de angir gollu kubeni deberi an da'wa ke noxonga. Kubeni ga Allah kitaben soxini, o gari konan danga, lito da dalile. Salle ke be giri sangi. Bano ke salle ngi giri dangi. Aljagana ndaga taxo nan ley yalla ga na keri. Inan caméra vidéo. Ina bagandi, ina sanki do fo mbattenga. Andi ke ngor kan sunna gume dem ken deberni. Sunna gume. Ondo kebe geri agmeri Allah kitabe nga do farin sunna nga dem ki golle deberni. Al-Allama Al-Uthaymin ar gongo nden deber ku gollu kundu na photo nden deber walla na caméra nden deber nanti simme ɲani ke soron na fa alle yan. Degi faye parce que anti tuwano ya terin kan quoi. Anti tuwano terin kan. An daga nta ɲimme, an ɲimme, an ɲimme, haqilu kuda, an ɲimme, simme ku, an continue ndo kumbane. Tayyib, dalilen kinoya. Limadha? Allah ti ya, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Gelange tongo ɲana maxa anki manhaju sire ɲani, anta manhaju ŋalla. A kono danga manhaju ke ga kebe kam. Kunu mulla na li manhaju ɲimme ga nga ke diga moxo be, an tubini kata Allah, tubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, ngana tubi waxati be an nari, an na kefe soronga ku be ni manhaju sirengi maxa. Parce que andi du jakka antan ke ɲana an xallen sirengeni. Kati ke ay garna Yahudin ɲandi ko, irmanne ko, "Wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara." Allah ti danga, "Tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Surat al-Baqara. Allah ko subhanahu wa ta'ala. O famu lona ko nanda ngal jagana. Billah alayk. Liti dalilen di manhaju kebe gam maxa gelli, a manhaju kebe gam maxa. Alabante ɲagini Allah kitaben kamma do faren sunna nga sallallahu alaihi wasallam. Ku be nangi deberna kundu dalilen gam maxa ku be nangi deberna. Bidangollu ku be nangi deberna. Keindu ku be nangi deberna. Anga sugu ku be ni kono an kawandu ku noxo nga aljagana. A kono danga da nati kunu Allah kitabe noxon kunu faren sunna noxon sallallahu alaihi wasallam. Banen tamaxno ngangla wa kono. Ken Allah subhanahu wa ta'ala. Annatu nanti jama kebe ga dambatenga xumbene ilantande mande. Ku be nanga duwo sinte nanti wan demana. La har kota ngana kara ngana ran qabra ken gonga. Amba ani an sikki Allah jomme rani Allah gan tirindi nanger gollu ku be ni deberi. Kullantan demana. Jama kebe anga wosini tey. Kullantan demana. Kullantan demana la har kota nga. Ken Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib, akhni, marumu, lenki taxe nga, axin po danke, walla ɲagan subhanahu wa ta'ala, wona continue do taxe tana. Xana fam nanti fare nga sallallahu alaihi wasallam ati, kuy mutoni i taxandini ya katti 73 firqa, kulluha fi nnari illa wahid. Farenti sutelle yimbe ɲa, gantati kille bane. Sahabani nga ir faren tirinditi, faren danga kan kille bane ni. Farenti, "Man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi." Sere be gana ɲa, a ga fon kamma kebe nga kamma adin sahabanu nga ga kebe kamma. Kumbani yani ga kisi. Kembire walla ɲa gana subhanahu wa ta'ala. Allah gando kefi gelli fare ndi sahabanu nga i gani kille kebe kamma ya.